Yo, selamat malam dan sana kasadonyo. Malamku yo teragak bana ayu baca itu malapen unek-unek nan mungkin salamu lockdown salamu adonyo wabah covid-19 ko nalah ditahan pa baale dan sana di rumah saja kecek pemerintah Allah diturian tapi baala caronyo lekwa awak nan biasonyo mendapet pitih dapet pagi abi patang dapet patang abi pagi dan indak ada simpanan kuah ha kini indak boleh kama-kama lockdown saja di rumah alah dicoba lo model itu dan sana tapi aki-akiannya ia pengen menagaan bendera putih juga lah rasanya bahkan ndak kebetu dan sana nang kali makan indak do nang kali balanjor indak do pemasukan ndak ado nang kali bayi ado juga tiap hari nang kali bayi ado juga tiap bulan iyo mewakili kawan-kawan lah nang seprofesi jo ayu gua bayi tukang dendang bayi tukang nyanyi bayi tukang organ bayi tukang oyak tukang MC, tukang kamera, tukang make up, tukang sakalonya lah itu ah. Nah sakalo tukang nan urusan dia urusan entertainment rum kecek orang lah. Nah, deh, apa dia bana kini kehidupan. Lata sasak wah. Ala dicubo. Adi cubolo anak menjual pakake nanado cik wah adi jual organ keyboard speaker pokoknya nak bisa jadi pitih lah wah lamu halu menjual wah deh di sana malangnya wah nang kamang Bali ndak do kai itu keri Bali orang gini orang senak do jalan acara do deh padiah di sana padiah dalam saat padi-padi mode kini gua aduh lo cie banyak gua ndak cie do nah sedang viral lo kini gua giveaway gua ala baturi em pulo dewa ide saking kalut ndak bapiti gua ndak baturi le dewa aku kan dapet giveaway keceknya gua tekan p banyak-banyak ini di situ mau diawak gua haru lo gua kerape matikan lo p lo banyak-banyak wah akhirnya di sana Anda tidak bisa lagi mengirim pesan keceknya deh Anda lah banyak warna mengirim pesan kecek deh ya Allah kama ala duit le kudun sana kama ala le kudun sana lamu le kemadiku ko lamu le wabah ko kapai kudun sana ya Allah ya Tuhan nak taluk kami le do ya Allah pa caronya le ko ya Allah